Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Гъунэгъу дыдэ къэхъуащ ди дунейгъэдахэхэм, ди бзылъхугъэ лъапӏэхэм я махуэщӏыр. Тхьэр бзылъхугъэщ, уи фӏэщ зэрыхъун. Ар къоушыр нэхущэм и гъусэу. И жеинэхэр ищӏурэ зэв нэху къекӏа щӏы хъурейр зэпеплъыхь. Удз къэсыху, бзу щхьэгъафӏэ къэсыху, хуэгумащӏэурэ щэхуу йоӏусэ. И пщӏыхьэпӏэхэр ӏэплӏэу къыщӏехри, пщэуэ уафэ къэпщӏам щрепхъыхь. И щӏымахуэр къабзагъэм хуоуш, гъатхэр къэсмэ, гум и макъамэщ. Атӏэ, гъатхэр къихьащи, а гум и макъамэм хъуреягъыр къызэщӏегъэушэ, ди бзылъхугъэхэри абы нэхъри дощӏэращӏэ. Нэӏуасэ зыхуэтщӏынщ ахэм я ӏэпэӏэсэхэм къыпыкӏ хъугъуэфӏыгъуэхэр, дахэм дахэ хэзылъхьэжхэм даӏущӏэнщ. Анэм и щапхъэр езым бзыпхъэ хуэхъуауэ быбж хъунущ Хъумэрэныжь къуажэм щыщ Гъукӏэмыхъу Анетэ. Зэрыцӏыкӏурэ илъэгъуамрэ зыщӏэдэӏуамрэ ӏэщӏагъэ хуэхъужащ, дыщэидэмрэ щыгъэкӏэ хэдыкӏынымрэкӏэ къыщӏидзэри, дэн-бзэнми хуеджэжащ. Иджы сабии балигъи и ӏэрыкӏхэмкӏэ егъэгуфӏэр. Нобэ дэрэжэгъуэ къезыт гъуэгум теува зэрыхъуар Анетэ и гуапэу игу къегъэкӏыж. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ гъэщӏэгъуэн куэд тхуидт, зыми ящымыгъа, зыми ямыӏэ. Тхуиду щыта икӏэщӏыпӏэкӏэ сэри сехъуапсэу, щапхъэу къэзгъэуву, сигу ирихьу. Бисероплетением зеста, дыщэ хэдыкӏым зестри, си анэми илъагъут си ӏэр зэрыхуэгъэщӏар, гукӏи псэкӏи сызэрыбгъэдыхьэр, си зэманри зэрытезгъэкӏуадэри. Школыр къэзуха нэужь, Налшыч къалэм институт дизайном сыщӏэтӏысхьэну мурад сщӏащ, нэхъ етауэ щыгъын зэрыдыну, здыну зезгъэсэну. Лъэпкъым и пщащэ цӏыкӏухэр ӏэпщӏэлъэпщӏэным къызэрыжэпхъыу щӏадзэти хуагъасэт, дэныр ӏэщӏагъэ яхуэмыхъуми мастэ-ӏуданэр шэщӏауэ къагъэӏэрыхуэныр я къалэн пажэу ябжт, абы пыщӏат унэ кӏуэцӏым и дахагъри, унагъуэм исхэм я зэӏузэпэщри. Нэкӏэ бзыпхъэ тезыхыу зы мэскъалкӏэ щымыӏэу, ӏэпкълъэпкъым хуэфӏыпсу щыгъыныр зыдыфу щытахэм я щапхъэм ноби дытетын хуейуэ ебж пщащэ ӏэпэӏэсэм. Куэдым зыкъытхуагъазэ, ӏэщӏыӏу дыдэр ирамыдэфу. Сщӏэкъым ар сэ сфӏэгъэщӏэгъуэнщ, бзылъхугъэм сыт бгъэдэмыхьэми ищӏэфу щытын хуейуэ къызолъытэ. Япэ дыдэу Анетэ дын щӏидзахэм ящыщщ дунейм къытехъуагъащӏэ сабий цӏыкӏухэм я щыгъынхэр. Ноби ахэмкӏэ зыкъыщыхуагъазэкӏэ и гуапэщ, пэщэщэх куэд пыщӏауэ, цӏыкӏуфэкӏухэр зэбгъэкӏун хуейуэ зэрыщытым папщӏэ. Ауэ ид псоми къахелъагъукӏ лъэпкъ нэщэнэхэр къызыхэщыжхэр. Ди гуапэщ адыгэ фащэр къызэраӏэтыжыр, нэмыс хуащӏу, пщӏэ хуащӏу а фащэр зэрызэрахьэр сигу ирохь икӏи дигукӏи ди псэкӏи дабгъэдохьэ ар ддыну. Лъэпкъ фащэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным Анетэ езым и гуащӏи хелъхьэ. Нэхъ гугъу дыдэхэм щыщу ябж адыгэ бзылъхугъэ пыӏэм и щӏыкӏэми зригъэсауэ ари гъащӏэм хехьэр. Дыкӏэм къинэмыщӏауэ бзылъхугъэ пыӏэм тхыдэшхуи къыдокӏуэкӏ, мыхьэнэ хэхаи кӏуэцӏылъщ. Ашэмэз ансамблым зыкъытхуагъэзат фащэ тхуэфщӏ щыжаӏам икӏи абы пыӏэр гугъуу къэдгъэува. Ар зэзгъэцӏыхуну черкеск щатэӏыми, къысхудэхуа зэман Налшыч къалэм сыкӏуэу абы мастер-классым сыкӏуэу зезгъэсэну. Абы къызжаӏащ гъэщӏэгъуэн куэд. Мыбы уагъэ кърикӏуэ къэс пщащэм дэлъху дапщэми иӏэр къегъэлъагъуэ. И щхьэм тес тесми куэд къеӏуатэр, бзу цӏыкӏу тесмэ, пщащэр дэкӏуэным зэрыхуэхьэзырыр къегъэлъагъуэ. Япэрауэ догъэхьэзыр и пкъыгъуэхэр. Нтӏанэ абы бжьэхуц тыдолъхьэ, скотчкӏэ ари догъэубыдыж. Пасэ зэманми хуэдэу и гущӏыӏум тридэжыр къэдабэщ, илъэс бжыгъэ текӏыжа нэужьи а щэкӏ лӏэужьыгъуэм и фэр кӏуэдкъым, пыӏэ кӏуэцӏми е чэсыргей, е алтес щӏебзэж, и теплъэри дахэу, зыщыгъми егуэпылӏэу щытын папщӏэ. Уегугъумэ, зы щыгъын зэфӏэтыр, кӏэр е плӏэр е бостейр бдыфынущ махуэм и кӏуэцӏкӏэ, жеӏэр Анетэ. Цӏыхухэм лӏэужьыгъуэ куэдкӏэ зыкъыхуагъазэр, хэти гъуэншэдж лъапэр щӏидэну е кӏэпхыныр иридыкӏыну. Цӏыхур арэзыуэ щӏэбгъэкӏыжыну ухуейщи, долэжь, зэманыфӏи тыдогъэкӏуадэ. Ауэ зыгуэрым идар игъэтэрэзыж нэхърэ гупсысэ щӏэщыгъуэ зыкӏэрылъ фэилъхьэгъуэ хэхахэр къигъэщӏмэ нэхъ къыхех. Дяпэкӏи хуопабгъэр езым иубзыхуа, лъэпкъ теплъэ зиӏэ щыгъынхэр ибзурэ идыжыну. Ауэ дапхуэдэу дахэу фэ тету щыгъыныр дауэ щымытми, ар зыгъэдахэр зи фэ езылъхьэ бзылъхугъэрщ, абы и щэныфӏагъэрщ, и зыӏыгъыкӏэрщ, и нэхэм къащӏих гуфӏэгъуэрщ. Бзылъхугъэхэр щӏэращӏэу ди пащхьэ итыным хуэлажьэр мащӏэкъым. Зэрыцӏыкӏурэ зыщӏэхъуэпса модельер-дизайнер ӏэщӏагъэр балигъыпӏэм иува нэужь зыӏэригъэхьэфащ Черкесск къалэм щыпсэу Джатэ Мадинэ. Ар щолажьэ хэгъуэгум и арбитражнэ судым юридическэ щӏэныгъи иӏэщ. Хъуэпсапӏэм ухуэзышэ гъуэгур нэхути, зы зэман мурад ищӏщ, Мэзкуу дэт Мэтрикс академием щӏэтӏысхьэри илъэскӏэ щеджащ, и диплом лэжьыгъэуи къалащхьэм щигъэлъэгъуэжащ Мадинэ Джатэ зи фӏэщыгъэцӏэ фэилъхьэгъуэ къыхэхахэр. Кӏэлъыплъахэми ар гъэщӏэгъуэн дыдэ ящыхъуащ. Къигъэщӏа щыгъынхэм я лъабжьэу къищтащ щэкӏ фӏыцӏафэхэр, алътес, кхъузанэ зэӏущӏэ лӏэужьыгъуэхэри куэду къыщигъэсэбэпащ. Ахэр нэхъыбэу яхуэгъэзауэ щытщ илъэс тӏощӏрэ тхум щхьэдэха къудей бзылъхугъэ щӏалэхэм. Мадинэ зэрыжиӏэмкӏэ, и гъэлъэгъуэныгъэр триухуащ езыр куэд щӏауэ зыхэт къэрал къулыкъум щылажьэ пщащэхэм, ахэм лэжьэгъуэ зэманми щыгъын екӏухэр зэрахьэфын папщӏэ. Бзылъхугъэр сыт хуэдэ гъэм и зэмани, жэщи махуи имыӏэу, дахэн хуейуэ къегъэув, абы щыгъуэми Тхьэшхуэр къызэрыхуэупса гуапагъэмрэ щабагъэмри и ӏэпэгъуу. Мы махуэхэм ехъулӏэу Мадинэ Черкесск и деж дапӏэ къызэригъэпэщауэ и гъэлъэгъуэныгъэм щыщ ӏыхьэу щыта бостейхэр ед, апхуэдэу ахэр зыхуей псоми зыӏэрагъэхьэфынущ. Дэн-бзэныр илъэс щэ бжыгъэ хъуауэ бзылъхугъэхэр гъэщӏэрэщӏэным и зы ӏэмалу къыддекӏуэкӏми, иужьрей зэманым ди гъащӏэм лъэ быдэкӏэ къыхэуващ стилист-визажист жыхуэтӏэхэр, щхьэцымрэ напэмрэ я дахагъэр мыкӏуэдыным елэжьхэр. Апхуэдэ зыгъэдэхапӏэхэр куэд щӏащ къалэшхуэхэм къыдэкӏыу куейхэми, уеблэмэ къуажэ цӏыкӏухэми къызэрыдэувэрэ. Тыншщ, сыту жыпӏэмэ, стрижкэм и закъуэкъым. Щхьэц лэнри абы хэтщ, уи щхьэцыр яла иужькӏи, кърикӏукӏ-нрикӏукӏыу ущымыту уи набдзэм йолэжь, уи напэм йолэжь. Апхуэдэу лэжьэн зэрыщӏидзэрэ къэкӏуэн щӏэздзауэ сыкъокӏуэ. Сигу ирохь Гукъыдэж сиӏэу, сыгуфӏэу, сыкъызэрыкӏуам сыхущӏемыгъуэжу щыгъуи сыщӏокӏыж. Кӏэмрыгухэ Беллэ и унэм деж щолажьэр стилист ӏэщӏагъэм и лъэныкъуэ псори къигъэӏэрыхуауэ, щхьэцыр щӏэщэнри, лэнри, зэхэлыкӏынри, жыпхъэ хэхам игъэувэнри зэхуэдэу къыдохъу. Къэкӏуар гуфӏэжу, арэзыуэ щӏэбгъэкӏыжыныращи нэхъыщхьэр, езыри абы хущӏокъу. Зэрыӏэбэ псори фӏагъ нэс иӏэу къызэрыхихым къинэмыщӏу, Беллэ кӏэлъоплъ зэманым декӏуу, щӏэщыгъуэу гъащӏэм къыхыхьэ щхьэц щӏэщэкӏэ, зэтещыкӏыкӏэхэми. Сэ си щхьэцыр профессиональнэу ещӏэн хуейр сымыцӏыхункӏи хъун. Езым жеӏэ, Джамилэ, нобэ уи щхьэцыр мыпхуэдэу щытакъым, гъущэ ӏей хъуа, е уи щхьэфэр гъущэ ӏей хъуащи, Мыр епхьэлӏэн хуей, нтӏанэ хуабжьу си гуапэ, ехьэлӏэн хуейм пэмыщӏу езым кърехьэлӏэ. Беллэ деж къокӏуалӏэр ныбжь зэхуэмыдэ зиӏэ бзылъхугъэхэр. Ахэр псори зэзыпхыр дахагъэм зэрыхущӏэкъуращи, щхьэж и теплъэм хуэфэщэну я щхьэцхэри пеупщӏ, я набдзэхэри я нэкӏум и къэухьым езэгъыу яхуещӏ. Япэрауэ мицелляркэкӏэ догъэкъабзэ, тӏанэ дотхьэщӏ. Игъэкъэбза нэужь, набдзэм и кӏуэкӏэ хъунур еухуэр лэч хужькӏэ и къэухьыр къыхигъэщу, ар зейм игу ирихьу хъуамэ, къыхиха плъыфэр ирегъэгъуэтыж. Набдзэщӏэчри шэху гъэткӏуари зэдегъэлажьэр, ищӏэм фӏагъ нэс иӏэн папщӏэ тӏури загъуэ-загъуэурэ къегъэсэбэп. Краскэр нэхъ куэдрэ иӏыгъыу деплъа, щхьэж езым и напэм елъытауэ, хнамрэ краскэмрэ гуэшауэ макӏуэ. Краскэр зыгуэрым и дей нэхъыбэрэ еӏыгъ, зыгуэрым и дей хнара нэхъыбэрэ иӏыгъри, бгъэунэхуу уеплъын хуей нэхъыбэрэ иӏыгъыр. Мыр увлажняющий, обязательно увлажнять быщӏын хуей кожэр макияжым теплъхьэным ипэкӏэ. Уи ӏупэр увлажнять быщӏын хуей, пари томылъхьэ щӏыкӏэ. Нэхъыфӏу зыхишэну щхьэ. Япэрауэ увлажнение дощӏыр. Напэр екӏуу зэхэлыкӏыныр, нэхэм, ӏупэхэм я дахагъэр нэхъри щӏэтхъэныр, А псор къызэщӏеубыдэр визажистым и къалэнхэм. Беллэ ирогушхуэр езым зигъэса къудейм къыщымынэу, сэр-сэру зызолэжьыф жыхуиӏэ проектыр зэриутӏыпщамкӏэ. Абы куэду къыхуохьэр ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр. Нобэ бзылъхугъэ цӏыкӏур Сам себе визажист жыхуиӏэ курсым хуейуэ къэкӏуащи, абы едгъэсэну. Телъыпхъэ мейкыр а е нэгъуэщӏ? Махуэм телъыпхъэ мейк дыщӏынэр. Махуэ къэс зрилэфу езым. Дапщэ бгъэса мыпхуэдэ цӏыкӏуу? Е щӏэбдза къудей? Щӏэздза къудей, иджысту курсыр запустить сщӏа къудей, мыр уже нэрыбгэ ебланэу къысхуокӏуэ. Нтӏэ адрей цӏыкӏухэр лажьэрэ, хьэмэ я щхьэ щхьэкӏэ зрагъэсауэ ара? Я щхьэ щхьэ зрагъэса, къадэхъуу жаӏэ, ди сэри срогуфӏэ. Сэ зы лъэныкъуэр пхуэзлурэ сщӏын, Аминэрэ, уэ адрей лъэныкъуэр уэ блэжурэ пщӏыну. Мыпхуэдэ ныбжьым и деж пщащэ цӏыкӏухэм янэпхьэсын хуейщ къапэщӏэхур зрахьэлӏэ зэрымыхъунур, узыншагъэр зэрынэхъапэр. Ахэм яхуэгъэза ӏэмэпсымэхэри, сэхусэплъхэри Беллэ хуэсакъыу къыхех. Абы и ныбжьхэм сыт нэхъ къыхахыр и гугъу къытхуэщӏ? Мы цӏыкӏухэм я ныбжьхэм уже набдзэхэр щӏачыжкъым. Ар хуабжьу сфӏэфӏ, хуабжьу сигу ирохь. Натуральностым декӏурэ макӏуэ. Махуэ къэс елэжьыкӏэ ӏэмалыщӏэхэр къоунэху, и ӏэщӏагъэм хигъахъуэури къокӏуэкӏ. Ауэ сыт хуэдэ зэманми дахэр хабзэращи, егъэлеиныгъэ хэмылъу зи ӏуэху зезыгъэкӏуэфырщ ехъулӏэныгъэр зейри, дахэм дахэ хэзылъхьэфри. Бзылъхугъэхэр гъащӏэм дэщӏэращӏэу щытыныр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа Кӏэмрыгухэ Беллэ нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Беллэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Куэд дыдэ дыбгъэлъэгъуа, Беллэ, куэд дыдэм дыхэбгъэплъа нобэ. Бзылъхугъэхэр зэрагъэдахэ ӏэмал куэдым дыщыбгъэгъуэзащи, тӏэкӏу и гугъу къытхуэщӏ, дауэ ухуэкӏуа езыр уэ мы ӏэщӏагъэм? Япэ дыдэрауэ, Алыхьышхуэм и шыкуркӏэ Алыхьышхуэм сыхуэарэзыщ, сыхуэкӏуа, сфӏэфӏ дыдэури сролажьэ. Аткӏэ си сабий пажэ цӏыкӏур тӏэкӏу мыузыншэу къыщыхъум щыгъуэ егъэлеяуэ нэхъ сыкӏэлъыплъын хуейти сабийм. И ахуэдурэ государственнэ лэжьапӏэ ущымылэжьэфынэкӏэ сабийм укӏэлъыплъын хуейуэ. Ахуэдурэ сыхуэкӏуа хъуа. Илъэс дапщэ хъуа абы узэрырилажьэр? Илъэс еплӏанэр йокӏуэкӏ нобэ сызэрилажьэрэ. Ухыхьэ къудейм къыщымынэу уи унагъуэ дыдэм де къыщызэбгъэпэща салон папщӏэу бзылъхугъэхэр здэбгъэдах. Помещение гуэрэ къатщтэри хъыджэбз цӏыкӏухэр дызэгуэту абы илъэскӏэ дылажьэри, итӏанэ хуэм-хуэмурэ унагъуэмкӏэ зэзгъэуӏури псори абыкӏэ дыкӏуэжа хъуа. Унагъуэм хэту псори трассэм тет, унагъуэм хэту щытщ. Нтӏэ, ущыхущӏегъуэж къэхъурэ е уи щӏэныгъэм хэбгъахъуэрэ укӏуэрэ? Дауэ зэрекӏуэкӏыр? Алыхьым и шыкуркӏэ хыдогъахъуэ. Зэманым дыдекӏурэ, зэманым иджысту зэрыхъуар аращи, хуабжьу бзылъхугъэхэри нэхъ хущӏокъур, кӏуэнуи, нэмыщӏынуи, ящӏынуи хуейхэ процедурэщӏэхэр махуэ къэс. И дэри дызэрыдекӏуным дыпылъщ, докӏуэ, нэхъри нэхъыфӏхэм зыдогъасэ. Дэ ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэми къыддокӏуэкӏ, бзылъхугъэр сыт щыгъуи гъащӏэ гъэдахэщ. Ди тхыгъэхэми къыхощыж, сэхусэплъ зыкӏэралъхьэкӏэ, ауэ абы къикӏыр сыт щыгъуи зыгъэдэхэным пылъа. Сыт хуэдэ лъэпкъым щыщ бзылъхугъэхэри? Уэ дауэ къызэрыпщыхъур, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ пэрымытами, зыкӏэлъыплъыжын хуей ди бзылъхугъэхэр, ди пщащэ цӏыкӏухэр? Зыкӏэлъыплъыжын хуейщ икӏи зыкӏэлъоплъыж, хуабжьу абыи срогуфӏэ зэрыкӏэлъыплъыжымкӏэ. Кӏуэ пэтми, нэхъыбэурэ, нэхъыбэурэ нэхъ зыкӏэлъоплъыжхэ. Зэрыжысӏащи, уэ лӏэужьыгъуэ куэд бощӏыр, ауэ псори уи зэхуэдэ е ахэм зыгуэрэ къахэплъагъукӏрэ урилэжьэну нэхъ пфӏэфӏу? Псори си зэхуэдэ. Мы лэжьапӏэ сызыхэтым, ну, уи пфӏэмыфӏу, уигу иримыхьмэ, улэжьэфынэкъым. Уигу бгъэдэлъу щытын хуей, пфӏэфӏу щытын хуей. Псори сфӏэфӏ дыдэу, си зэхуэдэу сролажьэ. Си псэ къищтэу хъуам сыхуеджауэ, зыхуезгъэсауэ, ахуэдурэ дролажьэ. Беллэ, зы зэман уэри уи щӏэныгъэ хэбгъахъуэу дуней псом щыцӏэрыӏуэ хъуа Гоар Аветисян дей ущеджа. Апщыгъуэм сыт къэпцӏыхуахэр, дэнэ унэсыфа, сыт хуэдэ лъагапӏэхэм абы къыуитахэм иужькӏэ? Япэрауэ, мыдей Къэрэшей-Шэрджэсым ис Аидэ Алиевэ жыхуаӏэм основнойр къызита. Хуабжьу схуарэзыщ, гъуэгуу сфтезыгъэувар ара. Аткӏэ Гуар и егъэджапӏэм и дей сыкӏуэри, нобэрей махуэкӏэ къапщэмэ, стрижкэхэм каскад жыхуаӏэра нэхъ зыщӏэупщӏэр, нэхъ зыхуейхэр. И и Гуар егъэджапӏэм и дей щыӏэ Амиран Офсеп жыхуаӏэм абы зэрищӏхэр сигу ирихьу, илъэсым щӏигъукӏэ сыкӏэлъыплъурэ, зы махуэ гуэрым тезубыдэри сыкӏуэри, нобэ махуэкӏэ къапщтэмэ, я къэсцӏыхуахэра, метод зэрылажьэ къэсцӏыхуахэра сызэрылажьэри, къэзгъэсэбэпхэри. Махуэ дапщэкӏэ уакӏэлъыплъа? абы и лэжьыгъэм? Илъэсым щӏигъукӏэ сыкӏэлъыплъа и лэжьыгъэм. Узэреджар? Сызэреджар махуитӏкӏэ сыкӏуэри махуитӏкӏэ сыщыӏа. Пщэдджыжьым щӏэздзэри, пщыхьэщхьэ восемьым нэгъунэ седжа. Пщыхьэщхьэ кӏыфӏ хъуху седжэри, ахуэдэу махуитӏкӏэ сыщыӏэри сыкъэкӏуэжа. Псоми зезгъэсэфа, сыту жыпӏэмэ, базэ обучениер сиӏэу сыкӏуэри, ахуэдэу техникэхэр тӏэ уже щыхэпцӏыхукӏкӏэ къэпщтэфынэ занщӏэу псори. Беллэ, мы зэманым визажист, стилист жыхуэтӏэхэр куэд дыдэ хъуа уэри зэрыпцӏыхущи. Ахэм япэрыту укӏуэн папщӏэ, зыгуэркӏэ уакъыщхьэщыкӏын папщӏэ, сыт пщӏэн хуейр? Япэрауэ, цӏыху бзылъхугъэ къыпхуэкӏуэм зыхуейр зэхэпхын хуей. Ар мыхуэдэу сыхуей, мыхуэдэу сыхуей жоуи къыщыкӏуэкӏэ, ар зэхыумыхыу уэ узэрыхуейуэ хуэпщӏкӏэ цӏыхур арэзы пхуэщӏынэкъым. Сэ сэ сызэрылажьэр бзылъхугъэр къокӏуэ мэтӏысри, дауэ узэрыхуейр жызори в первую очередь япэрауэ беседэр дызогъэкӏуэкӏыр. Псори зэпкърыдохри и дызэгъусэурэ совместнурэ долажьэ. Совместнэ работэкӏэ улажьэмэ, цӏыхури арэзы мэхъури щӏокӏыжыр. Ауэ пфӏэмыфӏмэ, зэрыпщӏхэр урилэжьэфынэкъым. Нтӏэ, мис мы мейк жыхуэтӏэу ди гъащӏэм къыхыхьар махуэ къэс пщӏыфынукъым зэрытцӏыхущи. Пшыхь гуэрхэм зыщагъэхьэзыркӏэ, махуэщӏ гуэрхэм зыщагъэхьэзыркӏэ, нэхъыбэу ара къыздагъэсэбэпыр, ауэ махуэ къэси зэкӏужу, гуакӏуэу ди пащхьэ итын щхьэкӏэ, сыт яжепӏэн бзылъхугъэхэм сыт ящӏэн хуейр? Бзылъхугъэм уеплъмэ, уи нэр здэкӏуэр и набдзэмрэ и щхьэцымрэ. Уи набдзэмрэ уи щхьэцымрэ уже ухожыну укладкэхэр щӏауэ щытмэ, ар уже ухожыну дахэ мэхъур. Укладкэхэр ящӏу, я набдзэхэр, я напэм, ну, куэд щыхуэнышхуи хуейкъым напэр, мейкышхуи пщӏын хуейкъым напэм щыпхуэным щхьэ. Дауэ къызэрыхэпхыр ахэм япхьэлӏэхэр? Сыт нэхъ зытебубыдэхэр? Я фӏагъхэр зэбгъащӏэрэ укъекӏуэкӏрэ, дауэ зэрыщытыр ар? Тӏэ, я фӏагъхэр зэбгъэщӏэн хуейщ. Сыту жыпӏэмэ, напэр зыгуэрым ейр гъущэ, зыгуэрым ейр нэхъ мыгъущу макӏуэ. Псоми затебгъахуэрэ псом щыщу уиӏэн хуей. Аллергие зиӏэхэм нэгъуэщӏи подобрать яхуэпщӏын хуей. Хуабжьу усакъыу убгъэдыхьэн хуей япхьэлӏэнэхэм и ӏуэхукӏэ. Беллэ, тӏэ, зыдогъэдахэ жытӏэ щхьэкӏэ куэдым ядыдолъагъу егъэлеиныгъэхэр. Дауэ ухущыт уэ ахэм? Бзылъхугъэр уже дахэу Алыхьышхуэм къегъащӏэри, зэманым постоянно декӏур натуральностира, сэ ара къэслъытэр. Нтӏэ, щыщӏэбдза къудеймрэ илъэсиплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, нобэрей махуэмрэ зыкъыпхуэзгъазэхэр нэхъыбэ хъуа, мис мы визажист, стилистхэм нэхъ щӏэупщӏэхэр нэхъыбэ хъуа ди пщащэхэм, ди бзылъхугъэхэми? Махуэ къэс хохъуэ, махуэ къэс нэхъыбэ хъуауи собж. За неделю, за месяц зызытхэр уже щыуиӏэкӏэ хохъуэ махуэ къэси щӏэупщӏэхэ. Дэ дахагъэ жытӏэ щхьэкӏэ узыншагъэми дыкъытекӏ мыхъуну щытщ. Сыт уэ пщӏэр псалъэм папщӏэ, щхьэцыр узыншэным папщӏэ? А лъэныкъуэмкӏэ узэлэжь щыӏэхэ? Сиӏэщ щхьэцыр узыншэным папщӏэ пять процедур сощӏ. Кератиновое выпрямление, ботокс, биксипластия, нанопластика и детокс кожи головы жэуэ. Ахэр сощӏыр, псори узыншагъэ, щхьэцыр узыншэным елъытауэ макӏуэ. Аткӏэ щхьэцыр и цветыр трахунуи куэд хуей. Щхьэцыр и цветыр трахуным щхьэ ари узыншэн хуей уеӏэбыным щхьэ щхьэцым. Узыншэу псори къыхэкӏыным щхьэ узыншэ дыщӏурэ дыхуокӏуэ а техунми сытми. Нэхъыбэу-тӏэ щхьэцым ехьэлӏауэ сыт зыщӏэупщӏэр? Псалъэм папщӏэ, кератинкӏэ захуэ щӏын жыпӏа, ботокс жыпӏа, сыт ахэр зыщхьэпэр къыдэплъхэм яцӏыхун папщӏэ? Кератиныр питание, увлажнение, щхьэцыр цӏууэ ещӏыр, захуэу щыту ещӏыр мазихкӏэ. Ботоксыр лечить ещӏ полностью, ари питание, увлажнение, щхьэцыр къимыщэщуи ещӏыр, блескыр ещӏыр, нанопластикэри ари выпрямление, ауэ сабийхэми яхуэпщӏ хъунэ с пяти лет, анэ хъунэхэми яхуэпщӏ хъунэ нанопластикэри. Детокс кожи головы жыхуиӏэр нобэрей махуэкӏэ къапщтэмэ, бзылъхугъэу хъуар хуэныкъуэу макӏуэ. Ар щхьэфэр богъэкъабзэ, щхьэфэр дгъэкъэбзэн хуей псоми. Мыткӏэ биксипластиери ари на выпрямление, питание, увлажнение, ари ахуэдэу макӏуэ. Сыт хуэдэ ныбжьым итхэра нэхъыбэу зыкъыпхуэзгъазэр? Псом щыщи къокӏуэ, псом щыщи сиӏэ, ауэ срогуфӏэ хуабжьу нэхъ ди нэхъыжь пщӏэ зыхуэтщӏхэр нэхъ ди сиӏэщи, ахэр нэхъ хуабжьу срогуфӏэ. Беллэ, тӏэ, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэм дыхэмытами, нэхъри ипэкӏэ дызэрыбэкъуэным дыпылъщ дэтхэнэ зыри. Сыт уэ узыщӏэхъуэпсыр нобэрей махуэм ехьэлӏауэ? Уи ӏэщӏагъэкӏэ дэнэ унэсыфын уи гугъэ? Нобэрей махуэкӏэ къапщтэмэ, куэд си гум илъщ, ауэ нобэ сызыхуэкӏуами илъэсиплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Алыхьышхуэм селъэӏут. Апхуэдэу сыхъунуи Алыхьым и шыкуркӏэ сыхъуа. Иджы ӏэджи си мурад, Алыхьым и шыкуркӏэ сыкъэувыӏэнэкъым, иджыри обучение Гуэрэхэр повышение сиӏэну планым итщ, уже сагурыӏуа, Алыхьым жиӏэмэ, сыкӏуэну. Сыт насыпыр дэтхэнэ бзылъхугъэмкӏи уэ узэрегупсысыр? Дэтхэнэ бзылъхугъэмкӏи япэрауэ насыпыр узыншагъэра. Алыхьым узыншагъэ быдэ къаритхэ. Етӏуанэрауэ быныра, бын гукъеуэ Алыхьым яримыгъэлъагъукӏэ. Дэтхэнэ хэт и быни Алыхьым хуигъэузыншэ. Аткӏэ узыншагъэ яӏэу гукъыдэж яӏэу загъэдэхэну кӏуэуэ Алыхьым куэдрэ щигъэтхэ. Беллэ, Тхьэ уигъэпсэу, зэман къэбгъуэту укъызэрытхуэкӏуамкӏэ, уи гур здэплъэ псоми Тхьэм уи ӏэр нигъэс, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Тхьэм фигъэпсэухэ. Къыдэплъэ псоми фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ дахэм дахэ хэзылъхьэж, ди бзылъхугъэхэр гъэщӏэрэщӏэныр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа Кӏэмрыгухэ Беллэ. Ди анэшхуэ ӏущабэхэ, ди анэ гумахэхэ, ди шыпхъу гумащӏэхэ, фыщӏэращӏэу дуней дахэм гу щыфхуэну сыфхуохъуахъуэ. Фӏыкӏэ.